Witam wszystkich serdecznie. Podsumowanie produkcji z października. Co udało nam się zrobić? Zrobiliśmy średnio dniowo niecałe 3 kW, co nam daje 91 zjedzonych kW. Trzeba pamiętać, że układ działa tylko buforowo, czyli tylko korzystamy z prądu, kiedy jest pogoda. Pogoda była średnio słaba, więc za dużo nie zjedliśmy. W dodatku tylko dogrzewałem auto, dlatego wygląda to jak wygląda. Lewy licznik mamy 2470, prawy licznik 6486. Sumarycznie zbliżamy się do niecałych 9 MW, a żeby instalacja się mi spłaciła, potrzebuję zrobić 62 MW. Dlatego na razie spłata wynosi 14%, licząc, że średnia cena wynosi 68 groszy. Co prawda już w tym roku średnia cena będzie powyżej złotówki, bym musiał to zaktualizować, no ale niech na razie będzie. Może na koniec roku zaktualizuję. Suma, ile zainwestowałem w instalację przez ostatnie 3 lata, nie aktualizuję. Stawiam, żeby to wyszło już około 60-70 tysięcy. Więc jak mówię, że dużo błędów popełniłem i coś umiem powiedzieć na ten temat, no to jest to przelane w moich pieniądzach. Co tutaj jeszcze mamy do powiedzenia? Stany liczników, co z zakładu energetycznego zjadam. I w tym miesiącu zjadłem 204 z zakładu energetycznego, co powiedzmy jest pół na pół, bo zjadłem ze swojego, no, z off-grida zjadłem 90, tu zjadłem 200, czyli 1/3 zaoszczędziłem sobie. Ale w tym jest grzanie auta, zapomniałem kompresor wyłączyć, czyli co jakiś czas sobie dobijał, bo zapomniałem na kilka dni, i suszę dom w dodatku. Ale to już, jak to się mówi, z racji pogody. Inne lata nie było trzeba tak. Co jeszcze? Możemy sobie porównać na przykład ten miesiąc do poprzedniego roku. I sobie porównamy do poprzedniego roku. No i troszeczkę więcej się udało zrobić, bo była lepsza pogoda. I sumarycznie skończyliśmy na niecałym megawacie zużycia w 2021 roku. Pierwszym? Tak, pierwszym. Bo ja bym musiał pokazać 2022. Tutaj jest 2022. I tu zrobiliśmy jeszcze mniej, bo była jeszcze... modernizacja. Co się zgadza z filmami, co były prędzej. Dobra, tyle w temacie. Kolejne podsumowanie za miesiąc. To ja dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Cześć.